Республика правительствотын бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччыта Петр Алексеев Үөһээ Бүлүү улууһугар үлэлээтэ. Манна нэһилиэктэр баһылыктарын кытта көрүстэ итиэннэ Балаҕаннаах нэһилиэгэр сырытта. Петр Алексеев нэһилиэктэр баһылыктарын кытары көрсөн тыа сирин олоҕор ханнык улахан боппуруостар туралларын билистэ. Быйылгы сылга бу улахан тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга эмиэ билигин ити нууччалыыта финансовое оздоровление программата диэн ааттаах туруктаах буолууларын ситиһэр сыаллаах тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга программа үлэлээн 270 миллион солкуобай көрүллэн хаһаайыстыбаҕа биирдии наҕа 20 тыһыынча солкуобайга расчеттананнар үп-харчы үс сыл устата ити улахан тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга ыытыллыа. Петр Николаевич үлэлиир бөлөҕүн кытары Балаҕаннаах нэһилиэгэр ходуһаны нүөлүстэр шлюз тутуута хайдах таһымнаах баран иһэрин билистэ. Сотору кэминэн үлэтин саҕалыахтаах саҥа германскай оборудованиенан хааччыллыбыт пищекомбинат оҥорон таһаарар үүт ас продукциятын батарааһынын миэстэтигэр сүбэлэстилэр. Туох баар гидротехническай сооружениеларга республика үрдүнэн ревизия ыытыллар. Итиннэ анал программа оҥоһуллан 2016 сылга мелиоративнай объектар өттүлэригэр, кинилэр содержаниеларыгар, көрүллүү өрөмүөннэригэр арыый даҕаны элбэх уос үбү-харчыны уонна болҕомтону ууруохтаахпыт диэн биһиги толкуйдааммыт үлэни-хамнаһы тэрийиэхтээхпит. Нэһилиэк баһылыктара бырабыыталыстыба председателин бастакы солбуйааччытын кытары көрсүһүүгэ бэйэлэрин этиилэрин киллэрдилэр. Ити субсидиялар дьиэлэр бааллар. Итиннэ балаһыҥҥа улахан ааты. Бу эн уон сүөһүлэр эйиэхэ биһи субсидиялар дьиэлиэхпит диэн. Прямо оннук этиэххэ наада. Оччоҕуна сүөһэ диэҕэ. Ол грант сүөһэккэ дии буукубайын тохтотон быыкыба аспыппыт дии доҕоттор. Төһөлөөх элбэх быыкып буолбутай. Ону ити граннары тохтотон тураммыт онно биэрин, хаччыны барытын. Евгений Тойтонов, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.